K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Chixjunileb' laj titz'ol toj ut eb' laj maak ke'jilok chi xk'atq li Jesus re rab'inkil. Eb' laj pariseey ut eb' laj tz'iib' neke'choqoqnak chi xyeeb'al: A'in naxk'uleb' laj maak ut natzekank rik'ineb'. Toja' naq li Jesus kixye reheb' li jaljookil ru aatin a'in. Kixye ajwi' reheb': Jun li winq kiwank wiib' li ralal. Li iitz'inb'ej kixye re li xyuwa': «Wa', k'e we jo'nimal laajunkab'lal tento tintz'aq». Jo'kan naq li yuwa'b'ej kixjek'i reheb' li xjunkab'lal. Ink'a'aq k'iila kutan a'an, li iitz'inb'ej kixk'ayi li k'aru wank re ut koho sa' najtil tenamit b'arwi' kixsach chixjunil, yo xq'axb'al li kutan chi jo'maajo'. Naq ak xsach chixjunil, kichalk jun nimla we'ej sa' li tenamit a'an ut kixtikib' wank sa' rajb'al ru. Toja' naq kox'okaq chi k'anjelak rik'in jun li winq wank sa' li tenamit a'an, ut a'an kixtaqla sa' li xch'och' chi ilok aaq. Naratawi xnujob'resinkil li xsa' rik'in li ru li che' neke'xk'ux li aaq, ab'anan maa'ani nak'ehok b'ayaq re. Ut naq ak xk'ulunk xch'ool, kixye: «Naab'aleb' xmoos linyuwa' wankeb' xwa chi numtajenaq, ut laa'in oso'k we arin xb'aan tz'okaak. Tinwakliiq, tinxik rik'in linyuwa' ut toxinye re: Wa', xinmaakob'k chiru li choxa ut chawu laa'at. Ink'a' chik ink'ulub' naq tink'ab'a'in aawalal. Jo'kaqin b'an chik junaq laamoos naq tinaawil». Ut kiwakliik, koho rik'in li xyuwa'. Toj najt ajwi' wan chaq, naq li xyuwa' kiril ut kireek'a xnimal xrahom. Koho sa' aanil, koxq'alu chi xkux ut kixtz'ub' ru. Ut li ralal kixye re: «Wa', xinmaakob'k chiru li choxa ut chawu laa'at. Ink'a' chik ink'ulub' naq tink'ab'a'in aawalal». Ab'an li yuwa'b'ej kixye reheb' li xmoos: «K'amomaq chaq chi junpaat li chaab'il aq'ej ut tiqib'omaq. K'ehomaq xmatq'ab' chi ru'uj ruq' ut k'ehomaq xxaab' chi roq. K'amomaq chaq li ral wakax tz'oolaninb'il chi us, kamsihomaq, chootzekanq ut chooninq'ehiq. Xb'aan naq li walal a'in kamenaq naxwank ut xwakliik wi' chik chi yo'yo, kisachk ut xtawmank chaq». Ut ke'xtikib' ninq'ehik. Li asb'ej wan chaq sa' k'aleb'aal. Sa' xsutq'ijik chaq, naq kinach'ok rik'in li kab'l, kirab'i li son ut li xajok. Toja' naq kixb'oq jun reheb' li moosej ut kixpatz' re k'aru a'an. Li moosej kixye re: «Xk'ulunk laawiitz'in ut laayuwa' xkamsi li ral wakax ch'oolaninb'il chi us, xb'aan naq xtaw wi' chik li ralal chi maak'a' reek'». Kichalk ut xjosq'il li asb'ej ut ink'a' kiraj ok. Ki'elk chaq li xyuwa' ut kixtikib' relajinkil ru. Ut a'an kixye re li xyuwa': «K'e reetal, chalen chaq k'iila chihab' yookin chi k'anjelak chawu, maajun sut xinq'et junaq laachaq'rab' ut laa'at maajun wa aak'ehom junaq inch'ina chib'aat re naq tininq'ehiq raj wochb'eeneb' li wamiiw. Ab'an naq xk'ulunk laawalal a'in li xchoy chaq laajunkab'lal rik'ineb' laj yumb'eet, xakamsi cho'q re li ral wakax ch'oolaninb'il chi us». Kichaq'ok li yuwa'b'ej ut kixye re: «At walal, laa'at junelik wankat wik'in ut chixjunil li k'aru wank we, a'an ajwi' aawe. Ab'anan tento ajwi' xqab'aanu li ninq'e ut xsaho'k sa' qach'ool xb'aan naq laawiitz'in a'in kamenaq naxwank ut xwakliik wi' chik chi yo'yo, kisachk ut xtawmank chaq». Raatin li Qaawa'. chixjunil lix junkab'al lix k'ulum. Ut naq ak sa' chixjunil nimla we'ej kireek'a, kilaj raj xtzekankil li neke'xwa' eb' li am. Li alalb'ej sachenaq, ak tz'aamahom re xyuwa', rechaninkil chixjunil lix junkab'al lix k'ulum. Ut naq ak wan sa' rahilal, toj kixk'oxla chaq sa' xch'ool, numtajenaq li sahilal, wan sa' rochoch lin yuwa'. Li alalb'ej sachenaq, ak tz'aamahom re xyuwa', rechaninkil chixjunil lix junkab'al.